La voix de l'éternelle sagesse, la parole du Maître. Chapitre 16. L'enchanteresse. Hier, l'amante de mon cœur est venue s'asseoir dans cette chambre solitaire pour reposer son corps admirable sur la couche couverte de velours. Des gobelets de cristal que voici, elle a bu à petites gorgées le vin des âges. Cela est mon rêve d'hier, car depuis, l'amante de mon cœur est partie vers un lointain pays qui a pour nom terre d'oubli et de néant. L'empreinte de ses doigts est toujours visible sur mon miroir. Son haleine parfumée continue de hanter les plis de mon vêtement, et l'écho de sa mélodieuse voix s'entend encore dans ma chambre. Mais l'amante de mon cœur est partie pour des régions lointaines, ayant pour nom vallée d'exil et de l'oubli. Près de mon lit, j'ai suspendu son portrait et les lettres d'amour qu'elle m'a écrites. Je les ai rangées dans une boîte en argent, émaillée d'émeraudes et de coraux. Ces objets, je les garderai jusqu'à demain. Alors le vent les chassera vers les régions de l'oubli, empire du secret silence. La femme que j'aimais est pareille aux femmes à qui vous donnez vos cœurs. Elle est si étonnamment belle qu'on la croirait sortie de la main d'un dieu. Elle a la douceur de la colombe, la ruse du serpent, la grâce vaniteuse du paon, la cruauté du loup, la beauté du cygne blanc. Et elle est aussi terrifiante que l'obscurité de la nuit. Son corps est fait d'une poignée d'argile et d'un gobelet d'écume de mer. Cette femme, je la connais depuis mon enfance. Je l'ai accompagnée dans les champs et j'ai relevé le bras de son manteau quand elle marchait dans les rues de la cité. Je la connais depuis ma jeunesse et j'ai discerné l'ombre de son visage sur les pages des livres que je lisais. J'ai entendu sa voix divine dans le murmure des ruisseaux. À elle j'ai confié les griefs de mon cœur et ouvert les secrets de mon âme. L'amante de mon cœur est partie vers un lointain pays, froid et désolé, qui a pour nom terre de néant et de l'oubli. L'amante de mon cœur s'appelle Vie. Elle est éclatante de beauté et attire à elle tous les cœurs. Elle prend nos vies en gage et consume nos aspirations dans ses promesses. La vie est une femme se baignant dans les larmes de ceux qui l'aiment et soignant du sang de ses victimes. Elle s'habille de la clarté des jours et son vêtement est doublé de l'obscurité de la nuit. Elle s'éprend du cœur humain, puis s'oublie dans le mariage. La vie est enchanteresse, et sa beauté nous séduit, mais quiconque connaît ses ruses fuira ses charmes.